Come back to me. Come back to me. I can't be with you. Yes,
Algo terrible está a punto de suceder en este concello de Lugo. A empresa Alpe.
solo conseguís 8 créditos. Por mi país o Cada día que elijo ser deportista y ser judoka. Para mí es mi pasión. Yo siento que represento a España y que represento a Georgia. Es mi verdad. Para ser el mejor del mundo tendrías que conocer a ti mismo y a los rivales. Un segundo de desconcentración que te puede dar un beneficio. Lo más difícil de conseguir es tener ese equilibrio mental. Entonces, lucha continua contigo mismo para mejorar. Mi padre quedó campeón de Georgia, pero a los 18 tuvo que dejar el judo por la guerra. Fue como un sueño que él no ha podido vivir y lo quería reflejar en mí. Empecé a los 10 años a luchar. Yo nací en Georgia, pero a los 12-13 años me vine a España. Aquí en Brunete, cada uno de los que entran a este club son parte de la familia. La frase de judo es: te caes 7 veces, te levantas 8. Y esto es lo que te enseña el deporte, por muy bueno o por muy duro que sea, ahí está, para darte lecciones. También te transmite esos valores para tu vida, la constancia y la capacidad de ver mis errores, ser honesto contigo mismo y mejorar. Mi padre ya me hacía ver mis combates para aprender de mis errores. Entonces cada vez, como me iba gustando más, me iba marcando objetivos más grandes. Es sencillo. Madrid en España en general es el mejor sitio donde he coincidido por el ambiente, por la gente. O sea, realmente es como mi segundo padre, pero a los momentos es mi entrenador, que es lo que tiene que ser en la tarde. ¿Vas a romper aquí? Digo que es elegante y es un deporte para mí de los más completos, porque realmente tienes que tener condición física, mental y técnica. ¿Vale? La parte más bonita es cuando tiras contra el tatami, ¿no? Me encanta, me encanta. Es como darse una vuelta en un Fórmula 1. ¿A quién no le gusta? Vale. Perfecto. El deporte te exige que estés y que rindas en cada competición, y al final del año pasado tuve esa lesión del cruzado, tuve que parar unos 6-8 meses. Te la voy a girar, tengo 6-8 meses. No. Todavía tengo que trabajarlo mucho más, no estoy en mi 100%, pero estoy, pues que ahí es lo importante. El punto más bajo destacaría los Juegos Olímpicos de Tokio, donde iba como número 1. Pudo la presión, todo esto, los comentarios de vas a ser campeón
muchísimo talento. Ya sabía yo que ese chico, con las ganas que tenía, por su predisposición, iba a ser muy bueno. Sí. Te gusta estar a tope para el juego seguro. Sufrir ahora para luego disfrutarlo. Venga. Nico es el primer español que consigue un oro en un campeonato del mundo en la categoría masculina. Si me gusta. A partir de aquí empezó todo. Aquí tengo los dos campeonatos del mundo, pero sentimentalmente para mí ha sido la más importante esta, ya que justo fue el año antes que mi padre lo consideraba un sentido mucho más importante que solo el deportivo. Mi punto de partida es estar con mis amigos en esta película, es lo que me hace disfrutar de esto. Muchas veces de ese atleta campeón del mundo que es como muy cuadriculado, muy atlético. Él lo es, pero esa casa es muy amplia donde caben otras cosas dentro de su rutina: bailar, aprender pues, nuevas habilidades, como por ejemplo ahora este radio inicial, que me gusta mucho. ¿Cómo te sientes de la primera? ¿Te vendrías conmigo a ver aquí? ¿A la montaña? Estoy listo para hacer mi profesión. Es que abrirlo. Ahora que viene bien desconectar, no, siempre nos tratamos. Todo lo que sea naturaleza me encanta. Con el sol vivimos donde vivimos. Pues a mí el deporte ha sido siempre mi lugar de vida. Para mí hay cosas que me compiten, pero cuando perdí la competición de enfermar. Eso es lo que entiendo. Para mí, el mayor descubrimiento de mi vida. Quiero agradecer por estar conmigo en esta cena, que siempre acompañado de abogados. Pero estos son los peces. ¿Te ha gustado esto? Realmente he entrenado muchísimo, es nuestra pasión, pero si no tienes esa parte pequeña o poco tiempo de que no lo aproveches con tu gente, con tu familia, para poder desconectar del deporte, es muy difícil seguir para aguantar durante tantos años. No, así te deja, ahora no hagas. Sim, de direction was megint olyan felsőt, ahogy van, ez egy kicsit betarad már. Sí, realmente es un momento para ti, para tu familia y de ahí el país. Vamos a dar las gracias para todos nosotros. Nico es una referencia para todo el mundo. Nico abrió el melón, como decimos aquí en España. Él dio a entender a la gente que si él puede, los demás también pueden. Para ganar preparaciones distintas, menos carrera, menos circuitos, más pesas. Es un peso diferente, que la gente es mucho más corpulenta, o hace muy bien. Mi línea de ataque es confianza en saber quién soy y para qué compito. Nuestro objetivo principal y baño es quedar campeón.
A uno hay que pasarle camino. Ah? A uno hay que pasarle. Sì, sta. Così.
Si quieres salud, pero para tú.
Just wanna say
watched yourself goodbye, and all the girls dreamed that they'd be your partner, they'd be your partner, and so several years ago, I was still quite naive when you said that we made such a pretty place that you'll never leave.
so I can call my mother. They catch a cab to this high-rise apartment. At last he can tell her exactly what is happening. If you want my body, everything that's sexy, come on, sugar, let me know. If you really need me, just reach out and touch me. Come on, honey, tell me so. His heart's beating like a drum. Cause at last he's got his girl home. Come on, relax, baby. And now we are alone. Oh, the birds are singing, two total strangers, but that ain't what they're thinking. Outside it's cold, misty and it's raining. They got each other, neither one's complaining. He says, I'm sorry, but a mug of milk and coffee. Never mind, sugar, we can watch the early movie. If you want my body, and you think I'm sexy, come on, sugar, let me know. If you really need me, just reach out and touch me. Come on, honey, tell me so. My body.
No, solo paso el brazo. Thinking about tomorrow, don't stop
He'll soon be here. He'll be better than before. Yesterday's gone. Yesterday's gone. Why not think about times to come? Not about the things that you've done. If life was bad to you, just think what tomorrow will do. Don't stop thinking about tomorrow. Stop, he'll soon be here. He'll be better than before. Yesterday's gone. Yesterday's gone. All I want is to see you smile. If it takes just a little while. I know you don't believe that it's true. I never meant any harm to you. Don't stop thinking about tomorrow. Don't stop. He'll soon be here. He'll be better than before. Yesterday's gone. Yesterday's gone. Don't you look back. Oh, yeah. Don't you look back. Don't you look back. No, no. Don't go changing. Try and please me. And I don't see you anymore. I was not you in times of trouble. We never could have this far. Good times. I'll take the bad times. I'll take you just the way you are.
Every time you are near, it's like me waiting to be close to you. Stars falling from the sky. Every time you walk by, just like me, to be close to you. One day you walk in the sky together and decided to create a dream come true. Dust in your hair, golden starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you. On the day you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. A sprinkle of dust in your hair, golden starlight in your eyes of blue. That is why all the boys in town follow you all around. Just like me, they long to be close
to death. Every year it's getting shorter. Never seem to find the time. Plans that either point to nothing. Half a page of scribbled lines, hanging on in quiet desperation. Is the English way. The time is gone, the song is over. Thought there's something more to say. I like to be here when I can, and when I come home cold and tired, it's good to warm my bones beside a fire, far away across the field. It's calling home the Ironman, cause a faithful to an east. Hear the softest spoken magic. You've got a friend. You've got a friend in me. You've got a friend. You've got a friend in me. You're down and troubled, and you need some loving care. Nothing, oh, nothing is going right. Oh, close your eyes and think of me, and soon I will be there. Lighting up even the darkest night. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Oh, winter, spring, summer, or fall, all the answer is gone, and I'll be there, yes, I'll be. Get afraid. You've got a friend in me. The sky above you shoots some dark and full of clouds, and then all the wind should begin to blow. Keep your head together and call my name out loud, and soon you hear me knock on your door. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running to see you again. Won't you know, winter, spring, summer, or fall,
No estaba cómodo y lo colocaba uno a la derecha. Y en vez de jugar más conservador y decir, bueno, pues no viene, la dejo aquí y dejarla tan perfecta, todo lado, escogí y tuve partido. Tanto Silencio, por favor.
Gonna set you free.
didn't try. Been all so long, really nothing across my mind. Never was a very way of life that it was trying to find. You don't know under pressure. I guess I am a little free, desire of a person. Inside.
Brother, brother, brother.
There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are closed, with a word she can get what she can afford. And she's buying a stairway to heaven.
Con más de 80 millones de canciones oficiales, podrías no repetir nunca de canción. Pero si quieres, prueba YouTube Music. Con YouTube Premium tendrás YouTube sin anuncios y vídeos sin anuncios en la app YouTube Kids. Prueba un mes sin coste. Never
Escucha tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium. Dando unas mezclas de que tengo que quieras. Haces bien. Con YouTube Premium tendrás YouTube subtítulos y reproducción en segundo plano. Prueba un mes sin coste.
¿Te gustaría escuchar tu música sin anuncios, descargarla sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano? Prueba YouTube Music Premium. Con Music Premium se acabaron los anuncios, pero también se acabaron las pausas entre las canciones de título. Prueba YouTube Music Premium. Just
tendrás YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Una suscripción, 2 apps. Prueba un mes sin coste. Con YouTube Music Premium tendrás el control absoluto sobre tu música. Podrás escucharla sin anuncios, descargarla para disfrutar sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium. Escucha sin interrupciones con YouTube Music Premium. Disfruta de tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium.
la experiencia YouTube Music Premium tendrás el control absoluto de tu música. Podrás escucharla sin anuncios, descargarla sin límites para disfrutar sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium. Un mes de prueba sin coste. Escucha tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium.
tus temas de K-pop sigan sonando aunque bloquees la pantalla o mientras utilizas otras aplicaciones? Prueba YouTube Music Premium. Es una app de música que te permitirá descubrir cualquier subgénero jamás creado, como por ejemplo el dembow dominicano que más lo peta. Prueba YouTube Music Premium. Sleep inside the eye of your mind. Don't you know you're not fine? A better place to live. You said that you never read all the things that you say.
YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Prueba un mes sin coste.
Con YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo. Un vídeo, 2 apps. Prueba un mes sin coste. ¿Se juegan este y en esa, Lucas? Bueno, no sé. Estado de ánimo. Hasta no meter tus inquietudes. Prueba YouTube Music. Aquí estos con bolas no se van a cantar. Esas son las
estás? Es una app de música que te permite usar el asistente de Google para reproducir tus canciones. Prueba YouTube Music Premium. Drive me out of my
Escucha sin interrupciones con YouTube Music Premium. Escucha tus listas de reproducción sin anuncios, sin conexión y con la pantalla bloqueada. Prueba YouTube Music Premium. Tu música sin interrupciones. ¿Te gustaría escuchar música sin anuncios, descargarla sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano? Prueba YouTube Music Premium. YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Prueba un mes sin coste.
Con la experiencia YouTube Music Premium tendrás el control absoluto sobre tu música. Podrás escucharla sin anuncios, descargar sin conexión y reproducir tus canciones en segundo. Prueba YouTube Music Premium. Un mes de prueba sin coste.
YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Una suscripción, 2 apps. Prueba un mes sin coste. Escucha tu música sin anuncios, sin conexión y en segundo plano. Prueba YouTube Music Premium.
anuncios, descargarla sin conexión y reproducir tus canciones en segundo plano, prueba YouTube Music Premium. YouTube Music es una app de música que te permite usar el asistente de Google para reproducir tus canciones. Prueba YouTube Music Premium. Con YouTube Premium tendrás YouTube sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Una suscripción, 2 apps. Prueba una.
Con Music Premium se acabaron los vídeos, pero también se acabaron las pausas entre las canciones. Prueba YouTube Music. Sin anuncios y la app YouTube Music todo junto. Vídeos sin interrupciones y una app solo para que escuches tu música. YouTube Premium, una suscripción, 2 apps. Prueba un mes sin coste.
We've
Say
smile of only gold, and that you never seem to be in short supply of food. So baby, let's get it on. Drinking wine and killing time, singing the sunset. I wanted you to know why you have to drop that phone. Stories in your eyes, turn up some wings, you fly away home. Long enough to bloom, flowers on the summer's dress you warm as spring. Yeah, yeah. The way we left this one. Why did you drop that bomb? So baby, let's get it on. Drinking wine and killing time, singing the song. I wanted you to know why you have to drop that bomb. Could be this, honey, stop the days to show me. Could be this, 7 days in June wasn't long. Could be this, I'll never get a taxi out. Could be this, I know you don't believe me, but it's so true. I read the stories in your eyes. Don't you walk with me? I read the stories in your eyes. And you've been telling me we were friends for too long, yeah. How many times do I have to try to tell you that I'm sorry for the things I've done? When I start to try to tell you, that's when you have to tell me, hey, this kind of trouble is only just begun.
Things like
Stop. Vamos, espera, va.
Got me.
In this bird, in this skies of snow, I think you like the snow. In my way, when you silent steps, like a cloud the skies come on through the Please breathe again, like a sun, won't you come and wash away the rain? Like a sun, won't you come, won't you come? Stuttering, cold and damp, still warm with tired friend. Tears are gone, promised ransoms. Too long for snakes in my shoes, walking sleep. Drown my fears till you all just disappear. Like a sun, won't you come and wash away the rain? Like a sun, won't you come, won't you come? Like a sun, won't you come, won't you come? I don't really want to know how the garden grows, 'cause I just want to fly, lay there. Did you ever feel the pain in the morning? 'Cause it soaks you to the bone. Maybe I just want to fly, want to live, don't want to die. Maybe I just want to breathe. Maybe I just don't believe. Maybe you're the same as me. Is it things they'll never see? You and I are gonna be forever. I said maybe I don't really want to know how your garden grows, 'cause I just want to fly, lay there. Did you ever feel the pain in the morning rain? Is it soaks you to the bone? Maybe I won't ever be all the things that I wanna be. Now it's not the time to cry. Now's the time to find out why.
There's no turning back. I need time to move on. I need love to feel strong. 'Cause I've had time to think it through. And maybe I'm too good for you. I can feel something inside.
vamos.